welcome back. State Minister of Highways Siripala Gamlath has confirmed the government's plan to resume construction of Sri Lanka's halted road system, adding that funding will be allocated in the upcoming budget, ensuring a swift completion and delivery to the public. Meanwhile, following directives issued by President's Senior Advisor on National Security and Chief of Staff Sagala Ratnayaka, a comprehensive report to encompass a detailed assessment of the current safety conditions of all reservoirs, lakes, dams and water-carrying tunnels across the island is to be submitted within a time period of 2 weeks. State Minister of Highways Siripala Gamlath announced the government's plan to resume the construction of Sri Lanka's halted road system, adding that funding will be allocated in the upcoming budget, ensuring swift completion and delivery to the public. අපි දන්නා මාර්ග සංවර්ධනයේදී මාර්ග සංවර්ධන අධිකාරිය තමයි ප්‍රමුඛත්වයක් ගන්නෙ. අද මේ මාර්ග සංවර්ධන අධිකාරිය ඒගොල්ලන්ට තියෙන A ශ්‍රේණිය B ශ්‍රේණිය පාරවල්. මේකේ ප්‍රධානම අංගය තමයි පාරවල් නඩත්තු කිරීම. එතකොට මේ පාරවල් නඩත්තු කිරීමට කිලෝමීටර් 12225ක ප්‍රමාණයක් තියෙනවා. ඒ වගේම කිලෝමීටර් 312 අධිවේගී මාර්ග. ඒ වගේම පාලම් 5432ක්, ඒ වගේම ගුවන් පාලම් 12ක්, බෝට්ටු සහ පාලම් පාරු 9ක් මාර්ග සංවර්ධන අධිකාරිය විසින් වාර්ෂිකව නඩත්තු කරනවා. දැන් අපේ IMF ඒ ව්‍යාපෘතියත් එක්ක මේ මුදල් ප්‍රතිගත කිරීමත් එක්ක අපිට නැවතත් ලබන මාසෙන් පස්සේ ඒ අසංකල කිව්සුම් ක්‍රියාත්මක කරගන්න පුළුවන් වෙයි කියලා. ඒ වගේම මේ අයවැයෙන් අපි බලාපොරොත්තු වෙනවා අපේ රටේ පාරවල් නඩත්තු කිරීම වගේම අලුතින් මේ වැඩසටහන් ක්‍රියාත්මක කරන්න. ඒ වගේම ආසියානු සංවර්ධන බැංකුවෙන් අපි බලාපොරොත්තු වුණා අර නතර වුණ වැඩ ටික ක්‍රියාත්මක කරන්න බිලියන 60ක මුදලක්. US ඩොලර් මිලියන 60ක මුදලක්. ඒ මුදල සම්පූර්ණව දෙන්නම් කියලා මිලියන 18ක් දෙන්න පොරොන්දු වෙලා තියෙනවා මේ අවුරුද්ද අවසාන වෙන්න ඉස්සෙල්ලා. ඒතර මේ ඉදිරි මාස දෙක තුන ඇතුළත ඒ මුදල් ලැබුණාම අපි මේ නතර වෙලා දැනට පාවිච්චි කරන මේ අපි දන්නවා සම ABC දාලා නැත්නම් යම් වැඩ කොටසක් කළා යන්න බැරි තත්ත්වේ පාරවල් තියෙනවා. පාරවල් හදන්න ගිහිල්ලා තිබුණ පාරක් කඩලා නැවත හදන්න ගිහිල්ලා ඒක යන්න බැරි තත්ත්වයටපත් වුණ පාරවල් රාශියක් අපේ තියෙනවා. ඒ පාරවල් ටික අපිට අවසන් කරගන්න පුළුවන් වෙයි මේ අවුරුද්ද දැන් ඉදිරි මාසවල වගේම ඉදිරි කාලෙදී මේ සඳහා කටයුතු කරන්න පුළුවන්කම තියෙනවා. Relevant officials were called upon to furnish a comprehensive report to encompass a detailed assessment of the current safety conditions of all reservoirs, lakes, dams and water-carrying tunnels across the island. Following directives issued by President's Senior Advisor on National Security and Chief of Staff Sagala Ratnayaka, the report is to be submitted within a span of 2 weeks. The directive was delivered during a high-level meeting which convened at the Presidential Secretariat today. It is expected to outline the necessary repair work required and to provide an estimation of associated costs. He further emphasized the urgency of this report, underlining the need for prompt action to address any potential safety concerns. The report aims to facilitate informed decision-making at the highest levels of government. During the meeting, a detailed discussion ensued regarding the technical safety aspects of reservoirs, dams and tunnels, specifically those belonging to the Irrigation Department, the Sri Lanka Mahawali Authority and the Electricity Board. Further, particular attention was given to the challenges arising from blockages in water-carrying tunnels, necessitating their restoration by removing sedimentary deposits such as sand and mud.